بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Tuan-tuan, puan-puan, dimanapun anda berada, insyaAllah ta'ala kita akan sambung pelajaran kita, iaitu menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Hari itu kita sampai kepada muka surat 131. Pada hari ini kita akan sambung pada bab yang ke-6, iaitu muka surat 132 tentang sunnah seputar salat sunnah. Jadi di sini kita akan mempelajari tentang sunnah-sunnah yang dianjurkan untuk dikerjakan ketika kita mau melakukan salat sunnah. Seperti di manakah kita yang paling utama mengerjakan salat sunnah, yaitu selain salat wajib. Mari kita pelajari bersama pada muka surat 132. Sunnah-sunnah seputar salat sunnah. Jadi di sini ada beberapa perkara penting yang dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk dikerjakan dalam salat sunnah. Di antaranya adalah yang pertama, bagian E, salat sunnah dikerjakan di rumah. Ini merupakan perkara yang paling penting yang akan kita pelajari di sini, yaitu mengerjakan salat sunnah di rumah. Adakah dia ada keutamaan, ada fadilat khusus mengerjakan salat sunnah di rumah, ataupun dia hanya sekedar kebolehan saja mengerjakan salat sunnah? Maka di sini disebutkan beberapa sabda dan perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang terbanyak menyebutkan tentang salat sunnah yang mesti dikerjakan di dalam rumah. Jadi memang ada beberapa hadis ataupun banyak hadis yang menjelaskan tentang anjuran seseorang mengerjakan salat sunnah di rumah. Maksud dia adalah yang paling baik salat sunnah itu dikerjakan di dalam rumah. Bukan di dalam masjid, bukan di musalla, bukan di surau, apatah lagi di lapangan. Tetapi salat sunnah yang paling afdal, yang paling utama dikerjakan itu adalah di rumah. Hadis yang pertama yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim dari Zaid bin Thabit. Ia berkata bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Fasallu ayyuhan nas fi buyutikum, fa inna afdala salatil mar'i fi baitihi illa al-maktubah." Yang bermaksud, wahai manusia, kerjakanlah solat di dalam rumah kalian. Tengok ni, lafaz yang diungkapkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di sini adalah fi'il amar, yang bermakna menyuruh ataupun memerintah. Kalau baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintah kepada kita dalam hal ibadah, berarti ianya menunjukkan sesuatu yang paling utama, yaitu dia akan memberikan kepada kita pahala yang begitu besar. Padahal yang kita ketahui bahawa sebaik-baik ibadah, sama ada dia solat ataupun baca Quran ataupun ibadah-ibadah yang lain, belajar dan sebagainya,
itu yang paling utama dilakukan di tempat yang paling mulia, yaitu rumah Allah, yaitu di dalam masjid. Cuman dalam hadis ini baginda Nabi bersabda, "Fasallu ayyuhan nas fi buyutikum." Wahai sekalian manusia, wahai para sahabat, wahai kaum muslimin, seluruh kaum muslimin di dunia ini, sallu fi buyutikum, salatlah kalian itu di rumah kalian. Kerjakan salat itu di rumah kalian. Apa yang dimaksud salat di sini? Yang disuruh kerjakan di rumah, yaitu salat sunnah, bukan salat fardu. Bukan salat 5 waktu. Tetapi dia adalah salat sunnah. Sama ada rawatib yang dikerjakan sebelum salat ataupun selepas salat. Itu yang dimaksud mengerjakan salat sunnah di dalam rumah. Fa inna afdala salatil mar'i fi baitihi, sesungguhnya sebaik-baik salat seseorang adalah yang dikerjakan di dalam rumah. Itu paling penting, paling baik. Ini kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu apabila kita mengerjakan salat sunnah di dalam rumah, maka kita termasuk kepada apa yang disabdakan oleh Nabi, afdalus salatil mar'i fi baitihi. Dia akan mendapatkan keutamaan, keagungan mengerjakan salat di dalam rumah. Bahkan itu sebaik-baik salat sunnah, yaitu dikerjakan di dalam rumah. Illal maktubat, kata baginda, kecuali salat fardu. Kalau salat fardu, ini yang paling utama dikerjakan di dalam masjid secara berjamaah. Kan ada yang mewajibkan salat berjamaah ini. Ya, kecuali salat fardu. Itu yang paling utama dikerjakan di dalam masjid ataupun di dalam surau secara berjamaah. Jadi kita ingat poin pertama yang perlu kita kerjakan, yang perlu kita hidupkan ya pada bab ini, yaitu mengerjakan salat sunnah di dalam rumah. Oke. Sekarang komentar Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu rahimahullahu taala. Imam An-Nawawi rahimahullahu taala berkata, hadis ini umum. Hadis ini umum. Ya. Yang yang menyebutkan keutamaan salat sunnah di rumah ini adalah umum. Berlaku untuk semua salat sunnah. Sama ada yang rawatib sebelum atau setelah salat fardu maupun bukan. Sama ada rawatib ataupun bukan rawatib. Ya. Kecuali salat sunnah yang merupakan syiar agama Islam. Jadi kata Imam Nawawi ini, hadis ini umum, menyangkut ataupun meliputi, merangkumi semua jenis salat sunnah. Sama ada salat sunnah yang dilakukan sebelum salat fardu ataupun setelah. Ataupun salat-salat sunnah yang lain. Kecuali salat sunnah yang dianjurkan untuk dikerjakan di luar rumah. Seperti apa? Seperti salat Id, salat raya. Ini yang dianjurkan adalah dikerjakan di lapangan ataupun di musalla. Kalau bukan di lapangan, mulakan di musalla, di masjid. Kemudian salat kusuf, gerhana bulan ataupun matahari. Yang sunnah dikerjakan di masjid, istisqa di lapangan. Demikian juga salat tarawih. Salat tarawih juga dikerjakan di tempat-tempat seperti masjid ataupun musalla, bukan di dalam rumah. Ini menurut pendapat yang paling sahih. Ini pendapat yang paling sahih. Ya. Salat-salat tersebut disyariatkan agar dilaksanakan secara berjamaah di masjid, terkecuali salat istisqa yang dilaksanakan di lapangan luas. Demikianlah pendapatnya dalam kitab Syarah Muslim. Ini kata Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Oke. Ibnu Hibban menjadikannya sebagai tajuk bab dalam kitabnya, yakni bab menyebutkan bahawa salat sunnah seseorang di dalam rumahnya itu pahalanya amat besar. Sedangkan Imam Ibnu Hibban ketika meletakkan hadis ini, dia membuat bab tentang tentang hadis ini yang menyebutkan bahawa salat sunnah di dalam rumah itu pahalanya amat besar. Pahalanya amat besar. Kata Ibnu Hibban rahimahullahu ta'ala.
Dia membuat ataupun menulis bab ini. Bahwa solat yang dilakukan oleh seseorang di dalam rumah, solat sunnah, itu pahalanya besar. Ini hadis yang pertama ya. Hadisnya Sahih Imam Bukhari dan Muslim. Sekarang yang kedua. Riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim daripada Ibnu Umar. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda. Sekarang hadis ini dibawakan oleh Ibnu Umar. Oleh Ibnu Umar. Abdullah Ibn Umar. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhiduha quburan." Wa fi lafdin, "Sallu fi buyutikum wa la tattakhiduha quburan." Yang bermaksud, jadikanlah sebahagian dari solat-solatmu di dalam rumah. Dan jangan jadikan rumah kamu itu seperti kuburan. Haula wala quwata illa billah. Yang pertama baginda memerintahkan kepada kita untuk melaksanakan solat-solat sunnah di dalam rumah. Tujuannya apa? Tujuannya agar rumah itu tidak menjadi seperti kuburan. Bagaimana kuburan? Kuburan itu sepi. Kuburan itu sepi, tidak ada orang yang sholat, tidak ada orang yang belajar di atasnya, tidak ada orang yang doa, tidak ada orang yang membaca Quran. Kalau di kuburan. Akan tetapi ya, jadi rumah itu jangan sampai dijadikan seperti kuburan. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni disuruh memperbanyak solat sunnah di dalamnya. Ya. Salat dalam sebuah hari, dalam redaksi lain, salatlah kamu di rumah-rumahmu dan jangan jadikan rumah-rumah kamu seperti kuburan. Cuman kuburan sekarang nih ya berbeza dengan kuburan dahulu. Kalau kuburan sekarang nih dia ramai daripada orang. Kenapa dia ramai? Sebab mereka itu banyak yang menziarahi kubur dengan tujuan-tujuan yang tidak disyariatkan dalam agama Islam. Jadi kuburan-kuburan sekarang itu terlebih lagi di negeri seberang yang disebut dengan kuburan-kuburan Sunan. Setiap malam, setiap hari dia tidak pernah sepi daripada pengunjung, daripada penziarah. Apa tujuan mereka? Tujuan mereka tidak lain. Berdoa, meminta, beristighatsah melalui ahli kubur di sana. Sehingga ada yang mereka ngaji, ada yang mereka baca solawat, ada yang baca burda, ada yang sholat di dekat kuburan itu dan sebagainya. Dan ini sudah tidak sesuai dengan syariat, tidak sesuai dengan sunnah yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan ziarah kubur. Dan perkara ziarah kubur ini ada tajuk lain. Tak mungkin untuk membahasnya di sini. Ini hadis yang kedua. Jadi, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada kita agar menjadikan rumah itu penuh dengan praktek syariat Islam seperti salat sunnah dan sebagainya. Hadis yang ketiga. Imam Muslim meriwayatkan daripada Jabir, dia berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadisnya ini banyak, bukan hanya satu, bukan hanya dua. Bahkan hadis yang disebutkan di sini sampai 3 buah hadis. Ini menunjukkan bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memang menekankan kepada kita semua untuk melaksanakan salat sunnah di dalam rumah. Imam Muslim meriwayatkan daripada Jabir, dia berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza qada ahadukumus salata fi masjidin." Ini daripada sahabat Jabir. Yang pertama tadi dari Zaid bin Sabit. Yang kedua hadis tadi dari Ibn Umar. Yang ketiga daripada Jabir bin Abdullah. "Idza qada ahadukumus salata fi masjidihi falyaj'al li baitihi nasiban min salatihi. Fa inna Allah ja'ilun fi baitihi min salatihi khairan." Masyaallah, tabarakar rahman. Yang bermaksud, apabila di antara kamu sudah mengerjakan salat fardu di dalam masjid, ini kata baginda, jika kamu ini sudah mengerjakan salat fardu di dalam masjid ataupun dalam surau sekalipun, falyaj'al li baitihi nasiban min salatihi, hendaklah dia menjadikan sebahagian salat sunnah di dalam rumah. Baginda Nabi menganjurkan kepada kita
Agar jangan sampai kita melakukan ataupun melaksanakan sebuah ibadah sama ada fardu ataupun sunnah di dalam masjid. Baginda memerintahkan kepada kita sebagian solat kita dikerjakan di dalam rumah, yaitu solat sunnah. Jadi kalau kita sudah mengerjakan solat wajib, lalu kita mau melaksanakan solat sunnah, maka yang lebih baik solat sunnah itu dilakukan di rumah, bukan dilakukan di masjid. Jadi selepas kita solat, selepas kita berzikir kepada Allah, kita terus keluar. Kita terus keluar pergi, pulang ke rumah kita. Dan sebelum kita seimbang ataupun makan, kita solat sunnah dulu. Solat sunnah ba'diyah. Ataupun sebelum kita pergi ke masjid untuk mengerjakan solat fardu. Seperti zuhur, asar. Ya, seperti zuhur. Maka kita melaksanakan solat sunnah dulu. Melaksanakan solat sunnah dulu. Selepas itu kita terus pergi ke masjid untuk melaksanakan solat zuhur. Begitu juga dengan solat subuh dan sebagainya. La haula wala quwwata illa billah. Apa tujuannya dia? Fa inna Allah ja'ilun fi baitihi min salatihi khairan. Karena Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan rumahnya penuh dengan kebaikan daripada solat itu. Ini tujuan dia. Ya, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengisyaratkan atau memerintahkan kepada kita agar melaksanakan salat sunnah di dalam rumah. Tujuannya yaitu Allah akan menjadikan rumah itu penuh dengan kebaikan dan keberkatan. Nah, sekarang kita dengarkan komentar Imam An-Nawawi. Beliau mengatakan, Imam An-Nawawi membuat satu tajuk bab berdasarkan hadis-hadis terdahulu. Nah, ini Imam Nawawi ini. Dia membuat tajuk tentang hadis-hadis yang telah disebutkan, yaitu bab istishabu salatin nafilah fi baitihi. Yang bermaksud anjuran mengerjakan salat sunnah di dalam rumah. Ini Imam Nawawi membuat tajuk khusus, yaitu istishabu salatin nafilah fi baitihi. Anjuran mengerjakan salat sunnah di dalam rumah. Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala menyebutkan dalam syarah Muslim, dorongan agar mengerjakan salat sunnah di dalam rumah bertujuan. Nah, maksud dorongan di sini adalah anjuran. Anjuran agar mengerjakan salat sunnah di dalam rumah bertujuan agar seseorang lebih aman dan jauh daripada sikap riya. Ketika Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala mensyarah hadis ini, kata beliau, baginda Nabi menganjurkan salat sunnah di dalam rumah, tujuannya diantaranya adalah agar orang itu lebih aman dan jauh daripada sikap riya. Lebih aman dan jauh daripada sikap riya. Memang didapati di dalam masjid, apabila seseorang itu banyak mengerjakan solat, selepas solat fardu, solat sunnah, kemungkinan dalam hati mereka dia timbul suatu sifat riya. Disebabkan dia karena telah banyak mengerjakan solat. Mungkin dia akan sepintas dalam pikirannya, oh, saya ini adalah orang yang paling mengerjakan solat sunnah, yang paling rajin. Nah, tengok nih. Tadi sebelum zuhur saya solat 4 rakaat. Selepas zuhur saya mengerjakan 4 rakaat lagi. Wah, Masya Allah. Mungkin dalam fikiran dia akan terlintas. Ya, akan terlintas fikiran-fikiran seperti ini. Jadi sangat sesuai bagi dia nih untuk mengerjakan solat di rumah. Supaya lebih aman. Ya, supaya lebih aman dan jauh daripada sikap riya. Lebih terjaga dari hal-hal yang membatalkan. Lebih terjaga dari hal-hal yang membatalkan. Supaya rumah diliputi dengan keberkahan. Rumah juga diliputi dengan keberkahan. Tengok nih, kalau kita memperhatikan solat sunnah, mungkin solat kita akan ditiru. Akan diteladani oleh anak-anak kita, oleh istri kita, ya, oleh saudara kita. Mungkin ketika keluarga kita melihat kita mengerjakan solat sunnah di dalam rumah, mungkin dalam hati mereka akan terlintas,
dan terdorong untuk mengerjakan sholat sunnah juga. Mungkin mereka akan merasa malu. Betapa malunya aku ni. Aku ni seorang yang berilmu, tapi aku tidak dapat mengerjakan sholat seperti dia. Mulai dari sekarang saya akan mengerjakan sholat sunnah. Saya malu apabila melihat pakcik saya mengerjakan sholat sunnah. Bahkan sholat sunnah dia dilakukan di dalam rumah. Sedangkan aku hanya mengerjakan sholat fardu. Mungkin dalam hati dia akan terlintas pikiran seperti ini. Ini hikmah dari seseorang itu mengerjakan sholat di dalam rumah. Akan membawa keberkatan. Dilimpahi rahmat dan dikunjungi para malaikat. Tentu dilimpahi rahmat. Sebab dia mengerjakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan mendapatkan rahmat, akan mendapatkan pahala. Kemudian dikunjungi para malaikat, of course. Serta dijauhi daripada syaitan. Syaitan tidak akan mendekati orang yang mengerjakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang disebutkan di dalam hadis lain. Demikianlah makna hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat lain. Kerana Allah akan menjadikan rumah penuh dengan kebaikan dari solat itu. Jadi hikmah-hikmah tadi itu merupakan kebaikan-kebaikan daripada solat sunnah yang dikerjakan di dalam rumah. Mungkin kita tidak mengetahui kebaikan-kebaikan yang lain. Kebaikan-kebaikan yang kita ketahui apa yang dikatakan oleh Imam Nawawi ini. InsyaAllah banyak lagi kebaikan-kebaikan yang lain jika solat sunnah itu dikerjakan di dalam rumah. Makanya ikhwani wa akhwati fillah azani ya Allah wa iyyakum, bagi siapa yang rajin pergi ke surau ataupun ke masjid untuk mengerjakan salat fardu, ingat bahwa salat sunnah itu lebih baik dikerjakan di dalam rumah. Jadi sebelum kita pergi ke masjid untuk menunaikan salat zuhur, salat sunnah dulu 2 rakaat ataupun 4 rakaat. Selepas kita mengerjakan sunnah itu, terus pergi ke masjid. Pergi ke masjid, mendengar iqamah, langsung kita salat berjamaah dengan makmum. Selepas kita mengerjakan salat, kita terus balik ke rumah. Sesampainya di rumah kita, jangan terus duduk, jangan terus seimbang, tetapi mengerjakan salat sunnah lagi. 2 rakaat ke ataupun 4 rakaat. Seperti itu. Begitu juga dengan salat maghrib. Begitu juga dengan salat isya. Begitu juga dengan salat subuh. Semua salat sunnah-sunnah rawatib itu dikerjakan di dalam rumah yang paling afdal. Ibnu Utsaimin rahimahullahu ta'ala pernah ditanya, adakah seseorang sebaiknya mengerjakan salat sunnah di Masjidil Haram agar mendapat pahala yang berlipat ganda, ataupun mengerjakannya di rumah demi mengikuti sunnah? Nah, tengok ni. Adakah seseorang sebaiknya mengerjakan salat sunnah di Masjidil Haram? Nah, ini maksud dia adalah salat sunnah rawatib ataupun salat sunnah yang yang lebih baik dikerjakan di rumah agar mendapat pahala yang berlipat ganda, atau mengerjakan di rumah demi mengikuti sunnah. Bagaimana sekarang dengan salat sunnah? Adakah dia lebih baik dikerjakan di Masjidil Haram apabila dia sedang mengerjakan umrah ataupun haji, ataupun dia lebih baik mengerjakan di dalam rumahnya untuk mengikuti sunnah? Ini pertanyaan yang diajukan kepada Syekh Ibnu Utsaimin rahimahullah. Beliau menjawab, mengamalkan sunnah itu lebih utama daripada melakukan yang bukan sunnah. Mengamalkan sunnah maksud dia adalah sebagaimana yang bisa disebutkan tadi, bahwa mengerjakan solat sunnah di dalam rumah itu amat diutamakan, amat dianjurkan. Bahkan ianya adalah sebaik-baik sunnah. Jadi kata beliau itu, mengamalkan sunnah yang menunjukkan keutamaan solat sunnah di rumah itu lebih baik daripada melakukan yang bukan sunnah. Dalam sebuah hadis sahih disebutkan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik solat adalah yang dikerjakan di dalam rumahnya kecuali solat fardu, yaitu wajib dikerjakan di masjid. Dan
Tidak ada satupun nas yang menyebutkan bahawa beliau mengerjakan solat sunnah di masjid. Memang tidak ada nas yang menyatakan bahawa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengerjakan solat sunnah di masjid. Semuanya baginda dijelaskan dalam hadisnya mengerjakan solat sunnah di rumah. Kecuali solat yang memang harus dikerjakan di dalam masjid. Maka dari itu yang paling utama adalah mengamalkan sunnah. Jadi kalau kita pertimbangkan nih antara solat sunnah di Masjidil Haram dengan solat sunnah di dalam rumah, kata Syekh Ibn Utsaimin, solat sunnah di dalam rumah tetap lebih utama, lebih afdal dikerjakan di Masjidil Haram. Karena hadisnya sudah jelas. Hadisnya sudah jelas. Maka dari itu yang paling utama adalah mengamalkan sunnah, yaitu mengerjakan solat sunnah rawatib di dalam rumah. Karena orang yang mengatakan sebaik-baik solat seorang adalah solat yang dikerjakan di dalam rumahnya, kecuali solat fardu yang wajib dikerjakan di masjid. Ada pula yang mengatakan satu solat di masjidku, yaitu Masjid Nabawi. Tadi saya mengatakan Masjidil Haram. Masjid Nabawi itu lebih baik daripada 1000 solat di tempat lainnya, kecuali di Masjidil Haram. Orang yang dimaksud adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau menetapkan pahala yang berlipat ganda di Masjid Nabawi dan menerangkan bahawa solat sunnah lebih utama dikerjakan di rumah kecuali solat fardu. Ibnu Utsaimin juga menyebutkan dalam fatwanya, sungguh mengerjakan solat sunnah di rumah lebih utama daripada di masjid, walaupun tempat itu adalah Masjidil Haram. Kata Syekh Utsaimin, mengerjakan solat sunnah di masjid itu, di rumah itu, mengerjakan solat sunnah di dalam rumah itu lebih baik, lebih utama daripada mengerjakan solat di Masjidil Haram. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sebaik-baik solat seseorang adalah yang dikerjakan di dalam rumahnya, kecuali solat fardu yang wajib dikerjakan di masjid. Beliau menyampaikan hadis ini sewaktu ataupun semasa berada di Madinah. Di dalam masjid yang kebaikan, pahala di dalamnya lebih besar daripada 1000 solat di tempat lainnya, kecuali Masjidil Haram. Beliau sendiri mengerjakan solat sunnah di rumahnya. Tetap lebih sunnah mengerjakan solat di dalam rumah. Sebahagian orang mengira solat sunnah di Masjid Nabawi atau Masjidil Haram lebih utama daripada di rumah. Ini sebagian orang mengatakan seperti itu. Bahawa solat sunnah di Masjidil Nabawi ataupun Masjidil Haram lebih utama daripada mengerjakan solat sunnah di dalam rumah. Namun sebenarnya tidaklah demikian. Benar jika kita tahu bahawa seseorang itu sibuk dan khawatir apabila keluar dari masjid, dia lupa mengerjakan solat sunnah. Maka kami fatwakan agar dia melakukan solat sunnah di masjid kerana itu lebih utama baik baginya. Ataupun lebih baik baginya. Kecuali orang tersebut memang sibuk. Jadi apabila dia mau melaksanakan solat sunnah di rumah, khawatir dia lupa. Contoh dia solat zuhur. Solat zuhur di dalam masjid. Solat zuhur dengan berjamaah. Dan kebetulan dia adalah sedang bekerja di dalam office ataupun dia terburu-buru ingin mengerjakan sesuatu. Maka lebih baik baginya untuk mengerjakan solat di dalam masjid. Sebab apabila dia mengerjakan solat di dalam rumah, kemungkinan dia lupa ataupun tidak memungkinkan sebab dia lagi kerja di office, kerja di mana dan sebagainya. Baik. Demikian juga bila di rumahnya terdapat banyak anak kecil dan khawatir akan terganggu. Sekarang ni kalau di rumahnya banyak anak kecil, banyak kanak-kanak ataupun budak-budak, yang mana budak-budak ini nakal ataupun sebagainya, kemudian dia khawatir akan terganggu dengan mereka, maka solat sunnah di masjid baginya adalah lebih utama. Kalau sekiranya dia mengerjakan solat sunnah di rumahnya dan dia diganggu atau dikacau oleh anak-anak kecil dan sebagainya, ataupun dia banyak kebisingan dan sebagainya,
maka lebih baik baginya mengerjakan solat sunnah di dalam masjid. Solat yang dikerjakan di rumah adalah lebih utama kecuali solat fardu. Karena solat di rumah itu lebih dapat terhindar daripada riya. Jadi tidak ada yang mengetahuinya selain keluargamu. Bahkan kadang-kadang mereka tidak melihatmu sedang solat. Adapun jika kamu mengerjakan solat sunnah di masjid, maka semua orang akan melihatmu. Di samping itu, solat di rumah dapat dijadikan sebagai media atau metode dakwah agar anggota keluarga lainnya terbiasa mengerjakan solat. Nah, sebagaimana yang sudah dijelaskan tadi di muka. Atas dasar itu, jika kamu memiliki seorang anak lelaki yang berusia antara 2 ataupun 3 tahun dan dia melihatmu sedang mengerjakan solat, maka sudah tentu anak itu akan mengikuti gerakan solatmu. Padahal kamu tidak pernah menyuruhnya untuk mengerjakannya bersamamu. Jadi ini memang banyak terjadi lah. Memang banyak terjadi. Apabila kita solat, lalu kita mempunyai budak-budak kecil berumur 2 tahun, 3 tahun. Secara fitrah mereka langsung mengikuti solat kita. Ini merupakan salah satu contoh ataupun metode dakwah mengajarkan kepada mereka agar mereka itu sentiasa nanti mengerjakan solat. Hal ini menegaskan betapa banyaknya faedah dalam hal mengerjakan solat sunnah di dalam rumah. Memang betul sekali. Solat di dalam rumah juga menunjukkan bahawa kamu telah menghindarkan diri dari hal-hal yang dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sabdanya. Yang bermaksud, janganlah kamu jadikan rumahmu seperti kuburan. Jadi apabila kita melaksanakan perintah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, berarti kita telah menghindari dari hal-hal yang dilarang oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya, janganlah kamu menjadikan rumah itu seperti kuburan, yakni sebuah tempat yang tidak ada orang yang sholat di dalamnya. Sampai di sini perkataan Ibnu Utsaimin rahimahullahu taala. Jadi kesimpulan dia bahawa solat sunnah di dalam rumah lebih afdal, lebih utama dikerjakan di dalam masjid ataupun di dalam surau. Jadi apabila kita mengamalkan hadis-hadis ini yang menjelaskan tentang keutamaan salat sunnah di dalam rumah, berarti kita telah menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan oleh kebanyakan kaum muslimin. Sampaikan pengajaran ini ataupun hadis-hadis ini kepada kawan-kawan kita, kepada kerabat-kerabat kita, keluarga kita, bahawa salat sunnah di dalam rumah lebih baik dikerjakan di dalam masjid. Itu bagian yang pertama. Sekarang kita pergi kepada bagian yang kedua, iaitu bagian B, muka surat 136. Memulakan solat malam dengan 2 rakaat yang ringan. Apabila sekarang kita mau mengerjakan solat tahajud ataupun qiyamul lail, bangun malam untuk melaksanakan solat. Adakah kita terus mengerjakan solat tahajud ataupun solat witir 2 rakaat ataupun selepas itu ditutup dengan witir, ataupun kita memulakannya dengan 2 rakaat dengan solat 2 rakaat yang ringan? Akan dijelaskan di sini. Mari kita tengok bersama-sama. Hal itu disebutkan dalam sabda dan perbuatan Nabi. Jadi di sini kita akan membahas tentang memulakan solat malam dengan 2 rakaat yang ringan. Jadi yang disunnahkan apabila kita mau mengerjakan solat tahajud, qiyamul lail, yang dianjurkan adalah memulakannya dengan 2 rakaat solat yang ringan. Tidak panjang. Sebab solat yang panjang itu adalah solat malam yang biasa dilakukan oleh kita, sebagaimana dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan solat itu panjang.
Kalau kita nak ikutkan solat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, membaca surah Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah. Kalau kita nak ikutkan solat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi kita tidak akan mampu lah. Yang mampu alhamdulillah. Yang tak mampu, kerjakan sesuai kemampuan dia. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dimaksud, baik, insyaAllah ada soalan, insyaAllah anda jawab nanti ya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dimaksud adalah hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Idza qama ahadukum minal lail falyaftatih salatahu bi rak'ataini khafifataini." Ini hadis dia yang menunjukkan memulakan salat malam dengan 2 rakaat yang ringan. Maksud dia, apabila salah seorang di antara kamu hendak melaksanakan salat malam, maka awalilah, mulakanlah dengan salat ringan 2 rakaat. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan kepada kita kalau kita ingin melaksanakan solat malam. Tengok ni. Idza qama ahadukum minal lail. Jika kamu hendak melaksanakan solat malam, falyaftatih. Di sini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam ungkapannya beliau menggunakan perkataan fi'il mudhari, falyaftatih. Tetapi fi'il mudhari tersebut diawali oleh lam amar yang bermakna menyuruh, memerintah. Falyaftatih. Maka hendaklah kamu memulangkannya atau membuka solat itu dengan 2 rakaat yang ringan. Ini bermaksud baginda memerintahkan kepada kita agar kita itu jangan terus melakukan qiyamul lail. Jangan terus kita melakukan solat tahajud. Tetapi kita buat 2 rakaat dulu sebagai pembukaan. 2 rakaat yang ringan. Apa yang dimaksud dengan 2 rakaat yang ringan ni? Yaitu membaca surah-surah yang pendek. Seperti surah-surah mufassal yang pendek, surah Ikhlas, surah An-Nas, dan sebagainya. Yang penting 2 rakaat itu adalah 2 rakaat yang ringan. Adapun perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dimaksud adalah hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Dia berkata, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-lail li yusalli iftataha salatahu bi rak'atayn khafifatayn." Yang bermaksud, ini hadis daripada Aisyah, tadi hadis daripada Abu Hurairah. Apabila bangun malam untuk mengerjakan solat, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memulakan dengan mengerjakan solat ringan 2 rakaat. Berdasarkan hadis Abu Hurairah dan hadis Aisyah radhiyallahu anhuma, ini menunjukkan bahawa memulakan solat tahajud atau qiyamul lail dengan 2 rakaat yang ringan itu amat dianjurkan, amat digalakkan. Mari kita tengok komentar Imam An-Nawawi. An-Nawawi rahimahullahu ta'ala menyebutkan dalam syarah Muslimnya, hadis ini merupakan dalil sunnahnya hal tersebut. Tujuannya adalah agar seseorang lebih semangat mengerjakan solat pada rakaat selanjutnya. Masya Allah. Memang betul. Memang betul. Jadi tujuannya, kata Imam Nawawi, kenapa kita mesti memulakan solat tahajud atau qiyamul lail itu dengan 2 rakaat? Supaya kita itu lebih semangat mengerjakan solat selanjutnya. Sebagaimana yang kita ketahui, kalau kita baru bangun daripada solat, pasti mata kita nampak ngantuk. Walaupun tidak terlalu ngantuk, masih ada sisa-sisa ngantuk. Jadi apabila kita terus mengerjakan solat tahajud, qiyamul lail, mungkin kita tidak terlalu khusyuk, ataupun masih ada sedikit mengantuk dan sebagainya, menguap, dan sebagainya.
Tetapi apabila kita memulakan 2 rakaat yang ringan ini, insya Allah pada rakaat seterusnya kita akan lebih tenang, lebih khusyuk, berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala. Ibnu Al-Qayyim rahimahullahu taala menyebutkan dalam Zadul Ma'ad, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma tidak menyebutkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memulakan solat malamnya dengan 2 rakaat yang ringan. Tetapi untuk Ibnu Abbas, pembantu baginda Nabi, tidak menyebutkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memulakan solat malam dengan 2 rakaat. Dalam riwayat Ibnu Abbas tidak Ibnu Abbas bukan Anas, sorry, bukan pembantu baginda ya, sahabat baginda. Ingatkan tadi Anas. Sorry. Ibnu Abbas tidak meriwayatkan bahwa baginda memulakan solat malamnya dengan 2 rakaat. Sebagaimana yang telah disebutkan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Jika demikian halnya, maka dimungkinkan beliau kadang-kadang melakukannya dan kadang-kadang tidak. Atau mungkin juga Aisyah lebih tahu tentang hal itu daripada Ibnu Abbas. Aisyah, Abu Hurairah meriwayatkan bahwa baginda apabila mau mengerjakan qiyamul lail, maka beliau memulakannya dengan 2 rakaat. Dengan 2 rakaat yang ringan. Tetapi Ibnu Abbas tidak menyebutkan demikian. Tidak menyebutkan baginda memulakan dengan 2 rakaat yang ringan. Ini bermaksud, kata Ibnu Al-Qayyim, bahwa baginda Nabi kadang-kadang melakukannya, kadang-kadang tidak melakukannya. Jika demikian, kata Ibnu Al-Qayyim. Ini murid Ibnu Al-Qayyim ya. Ataupun juga Aisyah lebih mengetahui tentang hal itu daripada Ibnu Abbas. Kemungkinan yang kedua, baginda yang dinyatakan bahwa beliau memulakan solat qiyamul lail dengan rakaat yang ringan, itu menunjukkan Aisyah lebih mengetahui bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat malam, yaitu didahului oleh 2 rakaat yang ringan. Kemungkinan kedua inilah yang paling tepat. Yang paling tepat maksudnya adalah bahwa baginda memulakan solatnya dengan 2 rakaat yang ringan. Sebab Aisyah lebih sering bersama beliau. Betul sekali. Aisyah senantiasa bersama baginda. Lebih perhatian, yaitu serumah dengan beliau. Dan yang paling tahu perihal tentang solat malam beliau. Sedangkan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, dia hanya melihat beliau mengerjakan solat malam ketika tidur di tempat bibinya. Oleh kerana itu, jika ada perbezaan antara hadis Aisyah dan Ibnu Abbas tentang solat malam beliau, maka yang dijadikan dasar hukum adalah hadis Aisyah. Jadi yang kita amalkan di sini adalah hadis Aisyah radhiyallahu anha, yang menyatakan bahwa baginda memulakan qiyamul lail dengan 2 rakaat salat yang ringan. Baik. Jawab dulu tadi, di sini ada yang bertanya, bagaimanakah kita yang datang membuat umrah? Adakah lebih baik solat sunnah di hotel? Adakah hotel dikira rumah seperti dalam hadis tersebut? Baik. InsyaAllah tabaraka rahman. Jika kita nak ikutkan hadis dan pendapat yang sudah dikatakan oleh Ibn Utsaimin rahimahullahu ta'ala, maka mengerjakan solat sunnah tetap di luar masjid, yaitu tetap di rumah. Adakah hotel itu dikira sebagai rumah? Ini termasuk. InsyaAllah ta'ala termasuk. Kalau kita nak ikutkan sebagian pendapat yang lain, maka yang lebih afdal adalah tetap mengerjakan solat di Masjidur Rasul. Ya. Ini memang ada perbedaan lah, memang ada perbedaan. Cuman kalau kita nak ambil pendapat Ibn Utsaimin rahimahullahu taala, tetap mengerjakan solat di dalam rumah itu adalah lebih baik. Karena itu sudah ada dalilnya daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ataupun kalau kita mengikutkan sebagian pendapat yang lain, yaitu tetap mengerjakan solat sunnah di Masjid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, di Masjidil Haram ataupun di Masjidil Nabawi. Baik. Sekarang kita sambung.
pada muka surat 138. 138 bagian C. Mengerjakan solat sunnah setelah witir. Ada solat sunnah setelah witir. Ya. Mungkin di antara sebagian kita pertama kali mendengar tajuk ini. Mengerjakan solat sunnah setelah witir. Padahal yang kita ketahui selama ini adalah solat sunnah witir itu dilakukan sebelum kita mau tidur. Ataupun dijadikan sebagai solat yang paling terakhir dilakukan di waktu malam. Baik. Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala berkata, demikian juga dengan 2 rakaat salat yang sewaktu-waktu dikerjakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah salat witir. Yang kadang dilakukan sambil duduk dan kadang berdiri. Padahal beliau sendiri pernah bersabda, jadikanlah solat witir sebagai akhir penutup solat malam kalian. Sesungguhnya 2 rakaat tersebut tidak menafikan perintah tersebut. Jadi walaupun dianjurkan mengerjakan solat sunnah setelah solat witir, tidak menafikan tentang hadis tersebut. Tentang hadis yang telah disebutkan tadi. Bahwa jadikanlah solat witir sebagai akhir ataupun penutup solat malam kalian. Baik. Sesungguhnya 2 rakaat tersebut tidak menafikan perintah tersebut. Sebagaimana solat maghrib adalah witir ataupun penutup solat pada siang hari. Sehingga solat sunnah 2 rakaat yang dikerjakan setelahnya tidak mengeluarkan status solat maghrib tersebut. Witir itu sendiri sejatinya adalah solat yang berdiri sendiri, yaitu solat pada malam hari. Sementara solat sunnah 2 rakaat setelah solat maghrib, statusnya adalah solat sunnah maghrib, insyaAllah. InsyaAllah pada pembahasan berikutnya akan dijelaskan tentang 2 rakaat itu. Karena ia termasuk masalah yang bagus yang mungkin tidak akan Anda temukan pada buku lain. Wabillahi taufik. Kemudian Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala melanjutkan. Terdapat dalil sahih yang menyebutkan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat 2 rakaat setelah witir. Jadi kata Ibnul Qayyim, bahwa memang ada hadis sahih yang menyatakan solat 2 rakaat selepas solat witir. Terkadang beliau mengerjakannya sambil duduk dan terkadang membaca Al-Fatihah dan surah lainnya pun beliau melakukannya sambil duduk. Lalu jika hendak rukuk, beliau bangkit dan kemudian rukuk. Dalil sahih yang dimaksud adalah sebagai berikut. Tadi disebutkan oleh Ibnul Qayyim bahwa memang ada hadis sahih yang menyatakan bahwa baginda mengerjakan salat 2 rakaat selepas witir. Hadis dia adalah dari Abu Salamah bin Abdurrahman, dia pernah bertanya kepada Aisyah, "Kaifa kanat salatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Faqalat, "Kana yusalli 13 rak'atan, yusalli 8 rak'atin, thumma yutiru, ثم يصلي ركعتين وهو جالس فإذا أراد أن يركع قام فركع ثم يصلي ركعتين بين النداء والإقامة من صلاة الصبح." Ya, Abu Salamah ini dia pernah bertanya kepada Aisyah, bagaimanakah salat malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Aisyah menjawab, beliau salat 13 rakaat. Ini salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu riwayat. Dalam riwayat yang lain adalah tidak lebih daripada 11 rakaat. Beliau salat 8 rakaat lalu menutupnya dengan 3 rakaat witir. Setelah itu beliau mengerjakan salat 2 rakaat dengan duduk. Jika hendak rukuk, beliau bangkit lalu rukuk. Sesudah itu beliau mengerjakan solat 2 rakaat di antara azan dan iqamat saat akan melakukan solat subuh. Jadi hadisnya ini sudah jelas. Disebutkan summa yutira. Baginda mengerjakan solat malam
sebanyak 13 rakaat. 13 rakaat. 13 rakaat ini dengan solat witir. Apabila beliau habis mengerjakan 13 rakaat ini, summa yusalli raka'ataini wa huwa jalisun. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat 2 rakaat dalam keadaan duduk. Mungkin karena beliau penat ataupun mungkin beliau dalam keadaan lanjut usia. Berarti sunnah ya. Hadis ini diriwayatkan oleh siapa nih? 263. Hmm. 263 hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Abu Dawud dan An-Nasa'i. Masya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Berarti ini adalah hadis yang sahih ya. Diriwayatkan oleh Imam Muslim, Abu Dawud dan An-Nasa'i. Tetapi jika kita kuatlah, jika kita mampu untuk melakukannya. Jika kita tidak mampu untuk melakukannya, maka yang terbaik adalah mengerjakan semampu kita. Kalau kita sudah merasa letih, merasa penat, malas semua dan sebagainya, tidak mengapa ditinggalkan sebab ini adalah perkara sunnah. Akan tetapi kalau kita dapat mengerjakan perkara ini, maka itu kita terhitung kepada menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Baik. Selanjutnya, bacaan solat sunnah setelah witir. Bacaan solat sunnah setelah witir. Tadi disebutkan anjuran mengerjakan solat sunnah selepas witir. Sekarang, apakah yang dibaca dalam solat sunnah setelah witir itu? Imam Ahmad dalam Musnad meriwayatkan hadis dengan sanadnya yang dihasankan oleh para pentahqiq kitab Zadul Ma'ad. Oleh pentahqiq kitab Zadul Ma'ad. Yaitu, siapa yang mentahqiq kitab Zadul Ma'ad? Yakni hadis daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu. Dia berkata, Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli rak'ataini ba'da al-witri wa huwa jalisun yaqra'u fihima bi'idza zulzilatil ardu zilzalaha wa qul ya ayyuhal kafirun. Yang bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan salat sunnah 2 rakaat setelah salat witir dalam kondisi duduk. Masya Allah. Berarti hadis ini menunjukkan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan salat sunnah 2 rakaat setelah witir dalam keadaan duduk. Yang dibaca beliau membaca surah Az-Zalzalah. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Berarti ini surat ringan ya. Dan wa qul ya ayyuhal kafirun dan surah Al-Kafirun pada rakaat itu. La haula wala quwwata illa billah. Memang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam seronok mengerjakan salat sunnah malam. Tidak ada yang dapat meniru salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kecuali sahabat-sahabat yang memang mampu untuk menirukan salat beliau. Disebutkan dalam hadis, kata baginda Nabi, ju'ilat qurratu aini fi salati. Penyejuk mataku itu ada dalam salat. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat senang sekali, sangat antusias, sangat bersemangat dalam mengerjakan salat. Baik. Hadis di atas mempunyai satu penguat dalam riwayat Ad-Daruqutni. Dari hadis Anas, Ad-Daruqutni berkata, Abu Bakar, yakni gurunya yang bernama Ibnu Abi Dawud, berkata kepada kami, sunnah ini hanya diriwayatkan oleh penduduk Basrah dan diamalkan pula oleh penduduk Syam. Riwayat ini disahihkan oleh Al-Albani di dalam Sifatus Salah. Baik. Kita habiskan. Sebagian orang sulit memahami persoalan salat 2 rakaat setelah witir. Dikaitkan dengan hadis
jadikanlah solat witir sebagai akhir solat malam kalian. Memang sebagiannya agak pelik lah memahami 2 rakaat setelah solat witir. Sebab yang mereka ketahui dalam hadis disebutkan kita diperintahkan agar kita mengakhiri solat malam dengan solat witir. Maka sebagian mereka ini agak bingung, agak pelik. Ini bagaimana? Dalam hadis disebutkan seperti ini. Dalam hadis lain disebutkan seperti ini. Kesulitan tersebut sudah dijawab oleh Ibn Al-Qayyim. Sebagaimana telah disebutkan pada bahasan terdahulu. Lihat Zadul Ma'ad karya beliau rahimahullahu ta'ala. Jilid yang pertama muka surat 333. Dan kitab Fatawa karya Ibn Utsaimin. Ya, yang di dalamnya penulis mengakhiri penjelasannya dengan ungkapan demikian pendapat Ibn Al-Qayyim dan sejumlah ulama. Oleh karena itu, amalkanlah solat 2 rakaat setelah solat witir sewaktu-waktu. Wallahu ta'ala a'lam. Baik, yang terakhir. Yang terakhir sebelum kita tutup, bagian D. Kita sambung sampai habis. Salat sunnah sepulang daripada salat Id. Masya Allah, tabarakar rahman. Yang kita ketahui, tidak ada salat sunnah sama ada sebelum ataupun selepas salat Id. Salat raya. Tetapi dalam buku ini disebutkan solat sunnah selepas datang daripada solat Id. Solat sunnah selepas pulang daripada solat Id. Itu bermakna ada hadis yang menganjurkan seseorang mengerjakan solat sunnah selepas dia balik ataupun pulang dari tempat solat Id. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu dia berkata, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يصلي قبل العيد شيئا فإذا رجع إلى منزله صلى ركعتين. Yang bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mengerjakan salat apapun sebelum salat Id. Ini confirm. Baginda memang tidak mengerjakan salat sunnah sebelum mengerjakan solat Id. Dan saat pulang ke rumah, saat balik ke rumah setelah solat Id, beliau mengerjakan solat 2 rakaat. Ini menunjukkan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas pulang daripada tempat solat Id, beliau mengerjakan solat sunnah 2 rakaat. Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Majah. Hadis yang ke-1293. Dan dihasankan oleh Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kemudian diriwayatkan oleh Imam Ahmad dalam musnadnya nomor hadis 11.226. Dan dihasankan oleh pentahqiqnya. Kemudian diriwayatkan oleh Abu Ya'la nomor hadis 1347. Dan Ibnu Khuzaimah nomor hadis 1469. Dia memberikan judul bab untuk hadis ini, yakni bab istishabus salah fi manzil ba'da ruju' minal musalla. Yang bermaksud sunnahnya mengerjakan salat sunnah di rumah sepulang daripada salat Id. Baik. Hadis tersebut dihasankan oleh Syekh Albani rahimahullahu ta'ala dalam Irwaul Ghalil. Dia mengatakan untuk mengkompromikan ataupun menyatukan antara hadis ini dengan hadis-hadis yang terdahulu yang menafikan solat sunnah setelah Id, bahawa penafian tersebut berlaku bila solat sunnah itu dilakukan di musalla, yaitu di tanah lapang tempat dilaksanakan solat Id. Sebagaimana disebutkan oleh Al-Hafidh Ibnu Hajar dalam talkhisnya. Wallahu ta'ala alam. Dan hadis serupa juga diriwayatkan oleh Al-Hakim dengan tahqiq Al-Wadi'i. Al-Hakim berkata, mengerjakan solat sunnah sepulang dari solat Id adalah sunnah yang mulia. Jelas ya? Mengerjakan solat sunnah selepas pulang daripada solat Id adalah sunnah yang mulia. Pernyataan ini berdasarkan riwayat-riwayat yang bersanad sahih.
Namun Al-Bukhari dan Muslim tidak meriwayatkannya. Hadis ini dihasankan oleh Al-Hafidh Ibnu Hajar dalam Fathul Bari dan Bulughul Maram. Masya Allah Tabarakar Rahman. Jadi kesimpulan dia bahawa mengerjakan solat sunnah selepas kita pulang daripada solat Idul Adha ataupun Idul Fitr itu adalah sunnah. Dan kesunnahan dia telah sabit dalam hadis yang diriwayatkan Ibnu Majah, kemudian Ahmad, Abu Ya'la, Ibn Khuzaimah, dan hadis ini hadis hasan. Dan juga dikatakan bahawa hadis ini adalah sanadnya sahih. Boleh kita amalkanlah, ya. Boleh kita amalkan. Seterusnya muka surat yang ke-142 iaitu bab 7. Sunnah seputar safar. Ini kita akan mempelajari tentang sunnah-sunnah seputar safar ini insya-Allah taala pada minggu hadapan, ya. Kita akan sambung pada minggu hadapan, kita akan mempelajari tentang sunnah-sunnah yang terdapat dalam safar, yaitu perjalanan. Apa saja yang disunnahkan apabila kita mau melakukan safar, perjalanan jauh. InsyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapan, ya. نعم هذا والله تعالى أعلم أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada anak sendiri. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. فإن كان صوابا فمني فإن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني والله ورسوله بريئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.